Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ deg ubrid n Buzgan, abrid Uzaɣar. Atan yewwet udfel. Allah ibarek, atan nettali deg ubrid-nni, qrib ad naweḍ ɣer lǧiha n At Yiɣil. Yecbeḥ ddunit, azemmur-nni kan amek ara t-id-jemɛen yimdanen tura. Voilà, atan la transport. Yewwet, ha? Ar yewwet. Aql-aɣ, on est le 17 décembre. Atan ad At Yiɣil. Atan dégagen abrid. Un chasse-neige certainement. Voilà, yecbeḥ ddeɛwa. Wagi d abrid Uzaɣar, nettali-t-id s leɛqel, s leɛqel. Apparemment tura la circulation. Akken qqaren warrac zik, amčim, amčim, anca aɣrum ad neqqim. Voilà.